Tatou tapuai i le Atua. Ia outou vii atu i le Alii, lou agaga e ia e vivii atu i le Alii. Ou te vivii atu i le Alii a o ou ola, ou te fai pesega i lou Atua a o ou tumau i le ola nei. Si o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Alii. Lo matou Tama Paia e, ua naunau lava o matou loto i la afio i lenei taeao, afio maia e ala i lou Agaga Paia. E faapaiaina o matou tagata, a o matou faia ai le tapuaiga nei i lau afio. Ia faatumuina ai lo matou mativa faaleagaga, ina ia matou faia ai le tapuaiga nei i le moni ma le faamaoni lava, ina ia iu ai le faasilisiliina o lou lava viiga. Ua matou tatalo e ala atu ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei taeao mo i tatou, ou mai lea i le Feagaiga Tuai. Tusi a le Perofeta Vakai, a o lona mataupu muamua, le a tatou faitauina le fuaiupu muamua faagata mai le fuaiupu e 6. Hakai lona mataupu muamua, ou te faitauina le fuaiupu muamua faagata mai le fuaiupu e 6. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. O le lua o tausaga o le tupu o Tariu, o lona ono o masina, o le aso muamua o le masina, na aumai ai le afioga a le Alii a le perofeta o Hakai ia Serupapeli, le atalii o Salatielu, le alii e pule ia Iuta, atoa ma Iosua le atalii o Iosetaka, o le faitaulaga sili. O lo o faapea mai, Faapea ona fetalai mai o le Alii o Au, o lo o faapea mai, Ua fai mai lenei nuu, e le i oo i ona aso, o aso e fai ai le fale o le Alii. Ona aumai ai lea o le afioga a le Alii e le perofeta o Hakai, o lo o faapea, O ona po nei ea tou te nonofo ai o outou fale ua tapapa, a o lenei fale ua faatafugaina? O lenei, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Au, ia outou mafaufau i o outou ala. Ua outou totō mea e tele, ae itiiti mea ua outou aumai ai. Ua outou vaai, ae le i maona ai outou. Ua outou feinu, ae le i malilie ai outou. Ua outou oofu, ae le i mafanafana ai outou. O le ua galue foi se taui, e fai lana taui e fafao i le taga, ua pupu solo. Faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Tumau i le Atua Lona viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga ma le tusi lea a Hakai sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai, a ua ou faaaogaina le fuaiupu e 5, faafofoga o le a ou toe faitauina. O lenei, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Au, ia outou mafaufau i o outou ala. Manatu autu o le lauga, o le taua o le ola toe manatunatu. O le taua o le ola toe manatunatu. Ia outou mafaufau i o outou ala. Se faaupuga e atagia ai se manatu ina ia toe iloilo, suesue ifo, manatunatu ma mafaufau ane le tagata ia i lona olaga ma ana faatinoga sa i ai. Ou te manatu, o se lu'i foi ua tuuina e le Atua mo lona nuu o Isaraelu. A o le vaitau o le galuega faaperofeta a Hakai, pe a ma le tausaga e 520 Tilamo. Ua toeitiiti atoa le 20 tausaga talu ona toe foi le tafeaga. Ua fai foi si leva o fai galuega toe fuataina o Iuta mai Ierusalema. A le faafitauli, faamafatia lava tagata, ona ua le fua lelei a latou faatoaga ma a latou mea toto. Tetele le mugala ma ua mafua ai le oge. Se tulaga ua matua faafeagai lava ma le olaga na folafolaina e perofeta o le tafeaga e pei o Esikiele, lea na folafolaina ai le matua maoae o le manuia ma le lauusiusi o faatoaga pe a oo ina toe foi le tafeaga. A o lea ua fai si umi ona toe foi le nuu ae le o fua mai lava e pei ona perofetaina e Esikiele. A o lea la ua faaigoa e le Atua ia Hakai le mafuaaga ua mafua ai. Ua see ese le faamamafa a Isaraelu, ua ama le vaai i le Atua, pei ona atagia i le faatuatuanai ona toe faia o le manumanu. Aua foi o lea ua na amataina le galuega, ia ona nofo lea, ua le faaauauina. Ia a ua faamuamua lava le fausia o fale o tagata lava ia. Ia a o le malumalu, o le ogatotonu po o le fatu lea o le tapuaiga i le Atua a le nuu o Isaraelu. O le fatu lea o lo latou valaauina i le Atua. Ia a o se vaega tele foi o le toe fuataina o le nuu talu le faatafugaina. O lona uiga, o le auai o le Atua i lona nuu ma le faatinoina ai o ana tapuaiga o mea e tatau ona fai ma ave i ai le faamuamua. Mo Hakai e fesootai le auai mai o le Atua ma le malumalu. Fesootai foi ma faamanuiaga a le Atua ia Isaraelu. A o lea ua tuuaia e le Atua lona nuu. Ua outou faapea ane, e le i oo i le taimi e toe fai ai le manumanu, ua faamuamua o outou lava fale o le faailoga o le faamamafaina o lo latou lava manuia, ia ae ua ama le vaai i le Atua. Lea la ua fetalai le Atua, ia outou mafaufau i o outou ala. Ia outou iloilo ma suesue ifo le tagata i ona ala. Aisea tou te totō ai faatoaga ae le fua mai ni fua lelei? Aisea tou te aai ai ae le maona? Aisea e feinu ai ae le malilie? Ua tou fiu foi e oofu ae le mafanafana. Ua tuu foi le taui i a outou taga, ia a ua pupu lava a outou taga, leai se mea e mau ai. Foliga mai ua matua leai lava se mea e sao a le nuu ua fai i le silafaga a le Atua. Lea ua faamanino e Hakai, o nei mafatiaga uma, feagai ma le nuu, o lona lava mafuaaga o sisie le faamuamua. Ua faatuutuu i mea tau le Atua, a ua faasili le tagata ma ona lava manao. O le faaalia lava lea ua itiiti, po ua leai se faatuatua i lo latou Atua. O le auala lava e toe manuia ai, o le toe manatunatu. Manatunatu lelei o le tagata i ona ala, e liu ese mai le manatu faapito ae faamuamua le Atua. Samoa e lenei taeao, feau lea o le talalelei mo tatou, ia tatou iloa ona faamuamua le Atua i a tatou mea e fai. E faataua tele ai la lo tatou ola, toe manatunatu, lo tatou ola toe suesue ifo, ma iloilo ma manatunatu i a tatou faatinoga sa fai. Fesilisili pe mafua i se a ua le taunuu uia ai nisi o a tatou faamoemoega, aua e mafua lava ona o so tatou faatinoga. Taua tele lo tatou iloa o i tatou lava, ina ia iloa ai mea e tatau ona fai faalelei ma mea e tatau ona tuu. Ia tatou manatua foi, taua tele le faatulaga lelei o o tatou manao. Aua ou te manatu e tele mea taua, pe taua uma foi mea lelei e tatau ona fai. O mea uma foi, e tatau lava ona fai. A o le lui lea, faatulaga lelei mea e tatau ona faamuamua. A o nei faatulagaga, ia atagia ai lau faamuamua o le Atua. Solomuia lava lea o mea uma i lona faataunuuina, a o sauni ai foi lenei aso ma ona feau, toe manatunatu lelei. O a mea e tatau ona faaleleia, a o a foi mea e tatau ona suia, ina ia manuia ai lo tatou ola valaauina i le Atua. Taua ai, taua tele le ola manatunatu i taimi uma, fua i luma, fua i tua, tofa ma le faautautaga, saili i le Atua, manuia ai lo tatou ola galulue. Iesu lava ia, i lona soifua na manino lava lana faamuamua. Taua uma ana faatinoga, ae na fai lava lana faamuamua e le Atua lona Tama. Fai i le alofa, fai i le usitai, lea lava na iu manuia ai lona faamoemoe. O lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, le iuga lea o le galuega a le tagata e faamuamua i lona Atua. Ia manuia tele Samoa i au feau ma galuega o lenei taeao, ona o Iesu. Amene. O le a tatou pese i le Atua i Lona viiga e 81. 81 le viiga o le Atua. Yes, faafetai, faatoesega, tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua paia e o matou Tama e faavavau, o le Atua pule aoao la ua fia o le na faia mea uma lava i le lagi atoa ma le lalolagi. Le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava, ua matou o atu i lenei taeao i ou luma e ala i le matou tapuaiga nei, e tuuina atu lou viiga ma sula lou alofa tunoa tele mo i matou. Faafetai le Atua mo lau leoleoga o lo matou ola, a o matou malolo ai i le po anapo. Lea foi ua e fafāgua ai matou i faguga lelei i le ola faafouina, ina ia fai lenei aso mo matou. Faafetai le Alii i le tele o meaalofa ua e sasaa mai i lo matou ola, ua matou tua i ai le atinaeina o matou aiga, o nuu, o lou atunuu aemaise o lau feau ma le galuega. Lagona lo matou agaga faafetai ona o lo matou atunuu o Samoa. O lau meaalofa mo i matou ua fai ma o matou tofi. Matou faafetai le Alii e mo lau talalelei. Ua matou iloa ai lou finagalo mo i matou. Ua maua ai lo matou filemu i aso uma, pe a o matou tausia lou finagalo mo i matou. Faafetai le Atua mo matou taitai, taitai faale-Ekalesia, o taitai o le Malo, taitai o afioaga ma nuu, faapea foi taitai o aiga taitasi. Faafetai le Alii i lou mafutaina o i matou, a o matou faamanatuina ai lou maliu ma lou toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau. Matou talitonu ua iu manuia o matou faamoemoega uma, ona o lau afio ua auai mai ma i matou. Faafetai le Alii e mo matou matua matutua, le latou tapuaiga tatalo i aso uma. Lagona foi le faagaeetia ona o fanau e foaina mo i matou, ua fai lava i latou ma fiafiaga i totonu o matou aiga. Faafetai le Alii e mo lau Tusi Paia, ua faasino mai ala o lau afio e ao ona o matou savavali ai. Faafetai mo lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, ae silisili i o matou loto faafetai, o lau foai na ala mai ia Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Maliu ma toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua toe saofaga ai o matou i le manuia o lou malo e faavavau, e ala i lo matou tumau i le faatuatua ma le talitonu faamaoni i lau Afio. Tumau i lau Afio lou viiga, nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, faamagalo lo matou agasala soo i ou luma. Faamagalo lo matou ola faatuutuu, le ola paie ma le augata. Ua faatumutumulima ai le faatinoga o matou tiute, ua e totofi i matou, matou te galulue. Faamagalo lo matou le manatu mamafa i le faia o lou finagalo, ae ua fiafia e faia o matou loto ma mea e agasala. Faapalepale mai lo matou faavaivai i le ola tatalo ma le faitauina o au Afioga Paia. Faamagalo lo matou manatu faamaualuga i le va ma le isi, aemaise o so matou faalagolago i se malosi ma se poto ae ua ama vaai i lau Afio. Matou te aioi lava ma le faatauanau le Alii e, ia e sisila alofa mai. Avea le toto paia o Keriso na faamanuiaina i le satauro, e faamamaina ai matou tagata agasala. Le Atua alofa e, matou te tatalo lava mo au faamanuiaga mo lou atunuu i lenei aso. Foai mai le malosi ma le ola manuia, faatautai ai o matou faamoemoega uma o lenei aso. E tausia le toatele, le a faapea ona malolo mai i feau ma galuega, aemaise foi o fanau i aoga, aua o lenei lava aso, o le aso malolo ua faatulagaina mo matou. Ia aoga malologa e maua ai se faasiligamalosi, pe a toe foi i feau ma galuega masani a taeao. Faamanuia foi ia i latou o lo o galulue pea, ona o le manuia lautele o ou tagata, ia e tausia ma puipui i o latou ala uma le Alii. Faamanuia i fuafuaga a nisi o aiga, o nuu, ma Ekalesia ua faataunuuina i lenei aso. Ia i ai au faamanuiaga le Alii e i Taitai o le Ekalesia, o le Malo, faapea afioaga ma nuu, faapea foi aiga taitasi. Maua pea le latou tofa e faia ai faaiuga tonu ma lelei e manuia ai ou tagata. Foai mai ou tamaoaiga le Alii e i le tino, o le mafaufau ma le agaga, ia fesoasoani ai i a matou atinae o faatinoina. Faamanuia le Alii i a matou fanau. Foai ai le poto ma le atamai, o le tauivi ma le toaaga i aoga, ina ia manuia ai o latou lumanai. Aemaise o le loto matala ma le loto tetele tetee ai faaosoosoga a le fili ua matua malosi lava i nei vaitau. Ia e faamalolo i e ua mai ma faamafanafana i e ua faanoanoa. O fea lava o moomia ai se tasi i lau fesoasoani, alofa ma aapa atu i ai lou aao lavea. O ia a matou tatalo, faatasi ma le tele o tatalo i o matou loto, matou te ofo uma atu, faia i ai lou finagalo, ae aua o matou loto. O matou tatalo le Alii, e ala i le Suafa o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, a o manuia ma le filemu o le Afio o le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lau Afio Agaga Paia, tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau fanau uma i le lalolagi atoa nei ma aso uma lava, seia oo i le faavavau. Faavavau lava. Amene.